Eh oi, kopilo oi? Itum Malong News photo contest along kipidun aphoto he. Nente like, share avepin lang ti oi. Jo ne ta avepin lang abang lo. Facebook, Instagram along ta share piklo ti oi anta. Nente aphrang ke Facebook along risomar atum jong he nang text ta reply dunde. Sita laso Malong News photo contest haiji mene pusi nente he oi. Chinine ne apinso atum aphan ta nente cho text po, nang share pitha, nang like pitha pu lok lok lo oi, nente cho therak thu meme an lo. Ne ta lo ti oi, kaike ne classmate atum aphan ta cho call ke cho text te. Sita non malom thu ke anut anut aphan lo nente kacho call. An kabor-i ta ti oi jo, share ta avepin lang, like ta avepin lang nente. Ai oi, laso Malong News photo contest haidunde lo bon niki. Lapu kalilo oi, ne long isi abidi dolo. Kopilo ho? Ha pu Rongphar Chongkreng pu arong hedi oi. Inut arnam kardom aphu do tang ho oi. Laso aphu along ke dam bang aling ta oi, akopai chelar phak chelar phak lo tang ho. Lasi itum ta laso aphu Chongkreng along dam nang, anke itum akopai chelar dam phak nang. Best idea lo oi nang epi, itum ke arje bolon ta ave oi. Laso aphu Chongkreng along damde te itum ke Malong News photo contest haidun un-e lo oi. Ako hedi oi, laso aphu ke hedi, ete hang nang vut phui anta me eli ke ning kehang anasan ta longlap pu tang oi. Eh, choklo ke oi ante mepiklo nang pavutdun phui nang itum aphan ta. Anke he oi, laso aphu jongsi hedi, ete hang nang ingthok plak lo pulote hedi. Ening kehang ason ke long chot ta kali, ening hanghe ason ta longlap pu tang ho ke. Uf, oi, pulote neke, laso aphu aphan ke nang pachingthak paka si nang pangthok lam oi. Da oi, pader nang nelo, itum damde aphrang mo ke bang damde apotlo. Damde oi, phu Chongkreng along dam nang. Da. Malong News photo contest haidetlo pulote itum aphan ta video shooting nangpon dang dopo oi. Om khring bring sring dring nangpo phubong rok swaha. Nang hem arpong along chepang ke pelok pelak se kai isi hini atangka do-an ta nelong nangchoherek noi swaha. Nelong ke bang atum an ta nelong nang arjura chilu chong oi swaha. Om khring bring sring dring swaha. Oh phu kardom. Kardom, kardom. To, pai atum, putha, kopi asonsi nangtum ladak an kevanglo? Ajat alam nangthanthe aphrang asapso ingni lunlong ma phu ho. Ai, pai atum nangtum kevang lak hui le bon di. To, to, chongni tha, chongni tha. Oi to phu. To, pai atum, putha to. Nangtum kopi akesung si phu Chongkreng along an kevang nangkoklo? Lante he phu, netum non malom, Malong News photo contest along hedi. Photo kachepatedun, lasi arnam nang artom pira nangpahaidundet tha te phu to. Eh, ne ba ne bi akam le lo bo. To phu nangpahaipidundet tha, arnam nang artom pitha. To, to, nangtum phu Chongkreng along vanglo apot. Nangtum banghini aphan non phu Chongkreng arnam ahirjume nangpi bo de. Oh, Hemphu arnam, Mukrang arnam. Pini nangkengri an lapu osomar banghini atum aphan Malong News photo contest kapahaidundetji aphansi nangli kengri an nangcho-ardom nangcho-ongduklo arnam ho. Jo, arnam ahirjume nanghangpi, elo, arnam ta un, anke bor-i bo tho nangtum aphan pahaiji aphan. Ante phu, nelitum karjulong ke. Ladak nangli long bang abang aling sita. Nangli jongsi atehang vutdun phuilo pulote, aning kehang ason an ke chun-eji pute phu ante. Eh, la he, ne chupindak de pai atum sita ho alam lo lake. Anke phu nelitum karjulong ke, nangli jongsi atehang ingthok lamlo pute lake, aning kehang ason pen kechenglok ke aning hanghe ason ta longlapji pute. Nangtum karjulong ta ahoklo pai atum. To, phu ante netum aphan ta nangthokdun lam, nangthokdun lam tha to. Eh, lake akejoi kali pai atum, anam nangji lake. Ko-anlo ne phu? Atehang vut phui ke 3000. Anke atehang ingthok plak abang ke 5000. Anke chingkhak paka pen atehang ingthok lam abang ke 1,00,000. Ba, phu lake ador sopik bo 1,00,000 anke. So nangkokji, athe la chingkhak paka pen atehang ingthok lam abang ke. Athe lake akopai kepalang me chot ta kali, mo apenan ta ahem building ekdom kangtui sining phorak aphan lo lake. Eh, kalang ma phu, to ante banghini pen 2,00,000 nangsenpo. Netum banghini atehang along ta nangchingkhakdun paka nangthokdun lam, nangthokdun lam tha to. Kalang ma nangthokdunji. To ante hala tangka abang nangsen oi to. Kodaklo phu ante Google Pay apot ka-scan nangpo ke. Labong hom uthai phe moyu. Oi to phu. Banghini pen 2 lakh. Oh, sen. Banghini apharman ta nangsenlo phu, 2,00,000 lo nangsen. Kalang ma, to, nangtehang nangchepaklang paka non nangthokdun lam, nangthokdun lam pu. To phu, nangthokdun lam lam ra, ne kopai nanglar phak, nanglar phak. Om khring bring sring dring ram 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 ram. Lak. Thui, thui. Oh, phu, nang nangthok lam pen ingsam dom se. Dante, la kangsam dom se khenam sera rang o. Mo ar-om luklo te nangtum kopai chelar le bole ma. Eh, oi dam sera nang te, kedamlo phu. Hehe, chingkhak paka ingthok lam anta, 2,00,000 longlo ke. Kardom, phu Chongkreng, kardom. Kardom, kardom. To asupo to, chongni tha to. Oi to phu to. To po putha, nang kopi akesung si ladak an kevang nanglo? Phu, Nephan, ne kai along kopisi ne mo ephrang kachemanji ma, la nangthandun tha. Oh, thanji, thanji, ente chinilo bo nang ta. Mo ephrang kopi ma kacheplangji lahai kelangji aphan ke, birth certificate chevan nangji pu ke chinilo bo nang ta. I, chinilo phu, lasi ne ta birth certificate chevanlo. Kolon te birth certificate ke ho, lake phu ho. Kolo ho. To nangthan tha, kopi asonsi nang, mo nang kai kopi ma kacheplang kachechini kangtunglo. Ne selet pik ti phu, ajat asai ta choklem itung te, lasi mo ne kai ke kopi ma kachemanji pu chechini ingtungduk ti phu. To, to, ne langpo dei. Oh, lason di, oh, to, to, to. Nang kai along ke ko jo, klangdak, klangdak lo ko jo. Kopilo phu keklang ke, ne kai along kopilo chemanpo ne. Kechengsi, nang, non kevangji akai along kopi ma kacheplangji ke aphi lo. Nang kai kedamtang alam chethansi nang dei. Oi, to phu to. Ladak ne kelang ateng ke jo, nang men ke Pongjong pu di. Kalang phu. Nang pai amen Ka-et, nang po amen Chongkidur. Kalima kalang? Kalang phu, kalang, kalang. Nang korte amen ke Chabot pu di. Ahok bek lo phu. Nangtum kedamtang Bhomkuru arni, sang lin phlikep, sini lin ni, lapen tali lin pho nam di. Oh, nam phu, ba phu nai kosonsi kaningje letlet detlo. Ningje letlet de ide. Nangphan nang birth certificate si nangpachevan toi. Nang abang ke la, nang pai sang ke nundun ration card si kevan lok bonte. Oi, lapi nak ma phu. Lapi nak ma gamli ingbon non ma ladak pen. Kedamlo phu. Ako nang jongsi non ateng choklem kle chodamde pulote mo nang phrang ke nang sita nang anlo kachitin po chinilo. Sela mo angve choklem kle chodamde te kopilo ke cholongpo ke. Om Kring Bring Sring Dring la Pongtok Creation YouTube channel kelangver atum aphan an ke kaike ta ahirjume pidun tha dei arnam ho. Lapen ke Pongtok Creation YouTube channel ta pa-subscribe rep tha arnam.